Greetings, fellow Ambazonians. I want for bring wuna some of those operations dem wey our forces dem carry am out for make am make this 20th May e be a success. This one na operation carried out by General Kumbu and Black Shina Rambo for the Ambazonian Defense Forces Brigade. Today, the 19th May 2022, na for Nkosto wey we dey. We want for salute the bravery for our forces dem wey dem use na bush road so many kilometers for reach this location for hold La République dem down. We go for go attack dem right for their checkpoint. We discover say dem never come for there. We follow dem come reach for their camp. So one camp, we try for secure the environment for take radar, see how their movement dey. We discover some dem come so, come branch enter for camp so. We be there so dey wait say make dem enter, so when dem wan comot, before we go attack dem. Dem enter, just dey remain na remain. Before we decide now say make we attack dem. Now, make wuna understand, La République dem don send forces dem right from Nkambe, make dem come participate for 20th May for inside Kumbo, for inside Jakiri and for Bui area. Our forces dem don follow dem, dem dey monitor dem, dem wan try for keep dem down for make sure say make tomorrow, 20th May, e be a success. The one wey dey take the video na the advanced scout team. The other striker team, e don already go for there for attack. This one na live video, so. There don be several of such operations dem carry out throughout our national territory by the Ambazonia Defense Forces and our sister forces dem for suppress La République du Cameroun their courage for go out for carry out sabotage so-called 20th May National Day celebration wey na a calamity day for we Ambazonia. So we want for congratulate all forces dem. Na a collective victory. We want for salute Ground Zero and congratulate dem for their bravery. We decide say make we go reach for dem, for their barrack. We wan go, we discover wey some dem don come branch enter for camp so. Na there we stop for say make we attack na that one dem wey dey remain for camp so. So as you see here, gun dey come na all side. Even the one wey dey dey for brigade, dem dey shoot. The one dem wey dey dey for camp so, dem dey shoot. These tactics dem for outflank La République du Cameroun, put dem pressure, sleepless night, make dem know say dem no be at peace, dem no be free for waka, make dem dey watch their back. E be very, very crucial, and we wan thank all soldiers dem wey dem take part for the exercises dem across our territory. More of such videos dem go dey come, we go dey share am as the war council e go dey clear am out through yi security screening. General Kumbu live. When you hear ta, kra, na ADF that. Then when you hear kuk, kuk, kuk for distance, na La République dem that dey dey answer. This type of flanking and outflanking na very, very effective strategy. So war get plenty type of strategy. We want congratulate our forces for their evolution and for mastering of warfare. Yeah, dem don comot. Some one dem don comot from brigade dey come. We don attack na the one wey dey dey for camp so. General Kumbu and Black Shina Rambo from Bam Live video for Nkor. That one so na Nkor camp so. So this operation e start on the 19 for 5 o'clock for morning time. E go through sotey 8 o'clock for night time for the 20th. Na so we take am for suppress dem, we draw in their backup, dem send backup for this place, we outflank dem, we continue for dey hit dem across this place until dem be grounded and dem no be fit do anything for stage their propaganda 20th May. Mbam Live. Camp so dey go for back there wey you dey see that house dem so, na for there their brigade dey. Dem say military dem dey na inside camp so. Na there we see say make we first attack na the one. On the 19, General Kumbu and Black Shina Rambo. Wuna fit see the smoke, na smoke that for explosive dem wey dem use am. The operation e go throughout the day. Before we wake up that door so, wey you dey see am so. So wey dem dey shoot fine, dem don go front. Dem dey front. You see here. You fit hear the gunshot. You fit hear. Today on the 19th of May 2021, General Kumbu. The operation e be be a success. We all see the result on the field. La République be be defeated, dem be be afraid, dem no comot the way wey dem for fit comot. Their enablers and traitors no be fit accompany dem. We want for say bravo to all soldiers and other units dem and all other forces dem wey dem comot outside, wey dem don ramp up operation dem the last 2 weeks, wey you don see the neutralization of over 24 La République their terrorist forces dem. Congratulations, Ground Zero. Congratulations for our citizen volunteer dem and our soldier dem for ground. May God bless wuna. Our independence be imminent.